Russian Defense Ministry hin pen klardagalam the ke pachini ponahut ke than pon ke lapu henlo Russian fighter jets pen ECRISIM setame roda hempen ke paklomati ke aponawi lapen US drone UAV penta chitongte amithang rod ke pasanga hem an thang thepin pensi nang chele pon thulo Kidam tang there chikloni phai kriplia ni Russia Defense Ministry hin pen US military drone unmanned aerial vehicle mati UAV black sea long ke klodam chok aputhak pherang kya mai kang nipon labang so pherang kya mai kang nipon nang kok alam theke kidam tang ani US surveillance drone UAV aphan Russian warplanes pen ke apona joksi labang so drone sai jok je pen black sea long tong sikot pasun pon nang kok lupu akoi ke dop apot puta than pachini pon Bon sitame labang so mai pen Russian Defense Ministry pen lam theke paklang pon ke labang so drone ke Russian adet pen ke apona jogle kaheno kali labang so drone kaheno ke lake serve maneuvering mate men ke pakek pon phida jok pusi than pachini pon labang so lam klar long RD ke parodunji aphan pura Russian fighter jets pen ECRISIM sitame roda hempen ke paklo pon mate ke apona ve lapen US drone UAV penta kachet heklong avi amithang rod ke pasanga hem anthang thepin pensi nang chile pon thulo puta than pachini pon International Text Report Karbiang Long Live